Le seul problème, je dis jamais le mot hamdoulilah. Mais je mange du halal sans dire le mot hamdoulilah. Jamais j'arriverai d'être halal de l'Algérie. Je crois que je vais abandonner car c'est trop difficile pour moi. Bouteflika, il est halal, c'est pour ça que je voulais faire comme lui. Mais c'est impossible, pour moi jamais j'arriverai d'être halal de l'Algérie. Il ne faut pas que j'abandonne, mais ça fait 2 ans que je n'arrive pas. Il faut pas que j'abandonne, mais ça fait trop, je vais pas arriver. J'ai très peur que Bouteflika m'observe au paradis. De toute façon, je ne le vois plus. Il peut se moquer autant qu'il veut. S'il était encore vivant, il serait un petit frileux. S'il était encore là, il m'apprendra à dire hamdoulilah. Malheureusement, pour voir Bouteflika, il faut que je tape sur Google. J'espère que les vidéos ne sont pas effacées, sinon je vais pas le voir. Libéré, délivré, je suis contente pour lui qu'il soit halal. Libéré, délivré, non je ne pleure pas. Je ne suis pas jalouse pour lui, je suis jalouse pour les autres. C'est comme ça la vie. Bouteflika n'est pas né en Amérique du Nord. Mon rêve que je rêve tout le temps, c'est de voir Bouteflika. Mais malheureusement, il n'est plus là, jamais je vais le voir. Peut-être un jour dans mon décès, peut-être je vais y aller dans le même endroit. Délivré. Si je vais dans le même endroit, ça serait super. Libéré, délivré. J'espère qu'il y aura un château que pour nous deux. Et me voilà. J'espère qu'on sera dans le même endroit pour toute la vie. C'est la fin de cette vidéo.